Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini, srid akini, anda a wen-id-awiɣ kra isallen kan akka ixfifanen, srid aki beddemma, neɣ micro ouvert, neɣ asawaḍ yelli beddemma spécial, anda ad d-nawi surtout le nouveau bilan, akked diɣenni ayen yeɛnan aṭṭan-agi coronavirus, yella ujdid akini di tmurt n Lezzayer, donc ad d-nawi fell-as, bɣiɣ ad t-id-nawi akka tura, xaṭer imahat ur yettili ara wid ass-akini, ur yettili ara imahat le direct i nwulef nxeddem-it ɣef 9 d asawen, wid ass-agi imahat ad t-nezgel, surfet-iyi, c'est des circonstances particulières i yi-ǧǧan ur zmireɣ ara ad xedmeɣ les directs ussan-akini, mais ad d-nuɣal ɣur-sen, aṭas n leḥwayeǧ i d-nettheggi, aql-aɣ nettaméliori les moyens-nneɣ, anda yekcem-aɣ-id uvirus yerwi-yaɣ yiwen n umikru, imahat ar zdat ad nqeɛɛed tilufa, u ad d-nuɣal akken nwulef ad d-nettawi isallen ɣef waya, leḥwayeǧ yemxalafen i t-id-nettawi, ladɣa ɣef la JSK, kra iɣeblan ussan-akini icudden ar Nabil Saɛdu, ad d-nuɣal akkit ɣef leḥwayeǧ-akini. Ma tura, ad d-nawit ɣef le bilan. Le bilan n coronavirus, ɣer wanda yessaweḍ dakini di tmurt n Lezzayer, yennerna gar yiḍelli d wass-a, s 135 imuḍan nniḍen, ad asen-id-ifk Rebbi ccfa, d ayen yessawḍen tura di tmurt n Lezzayer, uḍnen azal n 3517 yemdanen, aṭṭan-akini, ad t-ibɛed Rebbi fell-awen, ad t-ibɛed Rebbi fell-aneɣ. Donc, 3517 yennerna mačči d kra, di meɣres ar tura, yennerna mačči d kra. Yewwi malheureusement lerwaḥ n 432 yemdanen, gar-asen sebɛa gar yiḍelli d wass-a. Ad ten-iṛḥem Ṛebbi, u ad ten-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-nsen. Anda diɣenni, ayen imahat i d-ittarran asirem d akken gar yiḍelli d wass-a ḥlan 51 yemdanen, mbeɛd imi duwan di sbiṭrat yemxalafen n tmurt, donc, u d ayen yessawḍen azal n 1558 yemdanen i duwan u yeḥlan d akini di tmurt n Lezzayer, wakini c'est des bilans officiels, donc, i d-yeffɣen sɣur taɣlift n tezmert neɣ le ministère de la Santé, mkul ass ɣef 5, ɣef lewhi 5, ttaken-d le bilan akini, akken t-id-ttaken akkit leǧnas yemxalafen. D ayen diɣenni icudden ɣer waṭṭan akini, d akken akman, le confinement, atan ad ikemmel di 29 akini, niqal 29 akini n yebrir, taggara ad yettwakemmel alamma d ass n 14 magu, alamma d le 14 mai, donc ad ikemmel, d acu, dans des conditions allégées, akken teẓram, aṭas lḥirfat iwumi serrḥen, aṭas tḥuna iwumi serrḥen ad fetḥent, meɛna mazal gura-d anda d-ttemlilen s waṭas yemdanen, ladɣa di leqhawi, les bars, amek i s-qqaren, les stades, llan diɣenni di leǧwameɛ, widak-nni mazal ur d-yeffiɣ ara kra fell-asen ma ten-fetḥen neɣ ala. Xas akkenni aṭas n wid i yekkaten lmeǧhud-nsen bac ladɣa leǧwameɛ akken ad fetḥen, axaṭer d ccher, d aggur n Remḍan, d aggur ideg inselmen ttemlilen, ttruḥun-d ar leǧwameɛ bac ad slen, ma ulac akya abrid i useggas, ad slen i wawal n Ṛebbi i d-ɣɣaren akken ma yella si lḥizeb, ad ten-id-ɣren ccher, ɣef teɣzi n ccher, d win mi qqaren taẓallit n ttarawiḥ, anda azal n tmanya rrekɛat i xeddmen, irennun zzyada ɣef tẓallit i wulfun ttẓallan, u d tagnit anda lmacayex n leǧwameɛ ttawin-d Leqran, ɣɣaren-d Leqran deg mi yebda i surat Lbaqara, ayma ifuk akkit Leqran, ad d-ɣren akk Leqran, llan wid ur t-issinen ara, llan wid ur d-itterfaden ara ayen amek i s-qqaren, lmeṣḥef bac ad t-ɣren. Donc, llan wid i t-id-iɣaren, ad ruḥen ad slen, ma ur ɣran ara neɣ ad slen, d wakini i d lmeɛna-s di ccher neɣ deg wayyur n Remḍan. Ihi, ula d leǧwameɛ, pour le moment, ur d-iban ara ma yella ad ten-ǧǧen ad uɣalen ad fetḥen neɣ xaṭi, leqhawi xaṭi, rresturat xaṭi, arrac n lakul ur ttuɣalen ara. Donc, wid n l'université, la même chose, axaṭer d tagnit anda d-ttemlilen aṭas n yemdanen, u d tagnit anda yezmer ad wa ad isṭeɛ i wa aṭṭan. Donc, pour le moment, ulac d acu i d-yewwin ɣef waya. Dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, aṭṭan akken yessaweḍ ass-akini, ɛla ḥsab yiwen n lbilan i d-yeffɣen akka tura, i d-tewwi ṛṛadyu n Tizi Uzzu di la page Facebook-ines, donc tessaweḍ 118 n yemdanen confirmés di lwilaya n Tizi Uzzu jusqu'à présent. Donc ass-akini ulac aucun cas ajdid. D acu kan, llan tlata les cas positifs confirmés s les tests iwumi qqaren les tests rapides, sin di tɣiwant n Wagnun, Tanajalt akked Tamda, ma d wayeḍ deg Ilulen, deg Iḥemziyen, taddart Iḥemziyen, deg Ilula Umalu. Ad d-nini kan diɣen, ɛla ḥsab lbilan akini, llan 142 n yemdanen i ikecmen, donc, non, i ikecmen ar sbiṭarat, anda cukkten-ten sɛan aṭṭan akini n coronavirus, u 39 yemdanen, donc 39 yemdanen i yeḥlan, donc ffɣen-d di sbiṭarat, ḥlan dayen, lḥemdullah. Donc, nniɣ-awen diɣenni, donc, 21 n yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi di lǧerra n coronavirus akini, deg mi yebda waṭṭan akini, daki di lwilaya n Tizi Uzzu, ad ten-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. D wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, le bilan n wass-akini, donc, ur ẓriɣ ara tura, aql-i ttheggiɣ akkit lmatériel-inu ad s-nɛiwed, bac akkenni, imahat ma nessaweḍ ad d-nexdem le direct, ad t-id-nexdem ɣef 9, bac ma tebɣam ad d-tsewlem, ma tebɣam ad d-ikim, meɛna ur umineɣ ara ass-akini ad yili kra, donc ad nkemmel kan akkagi, ad nkemmel ass-akini, ad nernu ass-akini, voilà. Ad wen-iniɣ kan, donc, mazal ad neqqim ciṭuḥ akka yid-wen, waḥed n rbeɛ n ssaɛa ar 20 dqayeq. Ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tinim awal. Mulac, bɣiɣ ad awen-id-sɛeddiɣ yiwet la vidéo, fkiɣ-awen-tt-id déjà di Facebook, yiwet la vidéo, wwiɣ-tt-id ass-agi i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, anda i d-walaɣ kra imekwan i la poste, yeɛni, mais c'est pas pour, akken qqaren akken, pour jeter des fleurs, mais d ṣṣeḥ, d ayen i nwala, tella temsulta, donc les gens, ils sont disciplinés, d lɛali, nruḥ, nekk personnellement, nexdem la chaîne deffir, berra n la poste, nɛedda s nnuba, tulawin n lǧiha s nnuba i ttɛeddayent, d yergazen s nnuba diɣenni, ur dduklen ara la même chaîne, ur ttɛeddayen, normal, kulci iɛedda akken iwata, ixeddamen n la poste xedmen lxedma tazedgant, xellṣen-d imdanen, ruḥen mebla ccedda, ur telli ccedda, ur yelli d acu ara d-yini yiwen. D lɛali akken. D ayen i walaɣ diɣenni di l'Actel n Tizi Uzzu, walaɣ diɣenni sɛan des agents de sécurité, ufiɣ dinna azal n tlata les agents de sécurité mobilisés dinna. Lɣaci xas berra i d-keččmen, d acu sɛan l'Actel, sɛan une qualité, sɛan des bons. Les bons-nni ttaken-ten-id s nnuba, umbeɛd tesɛiḍ le bon-inek, rju, c'est un affichage électronique, c'est très bien, c'est le seul endroit i mazal ǧǧan-t, anda nniḍen seyyan-ten, mais ttmenniɣ ur s-ttbeddilen ara udem diɣenni, ad t-respektin, kul yiwen ad d-yawi le bon-ines, ad irju ddur-ines, ad irju le tour-ines, bac ad ixelleṣ internet, ad ixelleṣ tilifun, ad yuɣal. Walaɣ-ten diɣenni dinna xedmen ttawil anda steqbilen bien, ar berra diɣenni imdanen ttrajun, kul yiwen yettraju le tour-ines bac ad iɛeddi, ad ixdem lecɣal-is. Anda nniḍen, ffɣeɣ-d ar berra, nelḥa di tlemmast n temdint, nwala menɣir lmarci, zdat lmarci couvert, surtout zdat lmarci couvert, anda wid yeznuzuyen berra znuzuyen sselɛa-nsen, amer d lebɣi ur ẓriɣ ara, mi akka ad d-nuɣal abrid nniḍen fell-as, nwala dinna zdat lmarci couvert, cwiya, llan wid yettḥadaren ɣef yiman-nsen, xedmen tikmamin, ad syin s nnuba akka, mi keččmen-d wiyiḍ, ur sɛin lmenṭeq, ur sen ttrebga, aḥlil wexlaṣ. D acu ad d-iniɣ? Tella l'ignorance, tella qella n ttrebga n kra, mais llan wid yettsyin ad ḥadren iman-nsen, ur ssinen ara ad respektin wiyaḍ, ad rjun ddur-nsen bac ad ɛeddin ar ukummerṣu ad sen-d-yesservi. Mahat. D wakini, donc, i bɣiɣ ad t-id-iniɣ akkagi ass-akini, ayen d-walaɣ ass-akini. Donc, tura, ma tebɣam ad ken-ǧǧeɣ ɣef reportage-nni i d-wwiɣ akkenni, i d-wwiɣ tlemmast n temdint, ad t-id-twalim, umbeɛd ad d-nuɣal, ad nernu ciṭuḥ yid-wen akka, ad d-nawi alamma d 7:15 à peu près, ma bɣa ad d-issiwel wabɛaḍ, mreḥba yes, wi bɣan ad d-issiwel, ad nefteḥ le micro ouvert, ad neḥbes même le reportage, ma yebɣa ad d-issiwel wabɛaḍ, aql-aɣ dakini. Donc, ad nwalit reportage akini di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, waliwet-tt-id. Ttṣawṛa-agi i d-tettwalim, nettasent-id di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Ass n letnin, 27 yebrir 2020, ɣef lewhi n 1, 1:15 neɣ uneṣ. Tettwalim tqwa la circulation n tkeryas, akk daɣen llan wid ileḥḥun f uḍar, meɛna mačči aṭas. Ḥala d kra imekwan i d-nwala anda i d-qeṭṭun imdanen tilufa-nsen, akka am la poste, akka am l'Actel, tilifun, internet, akk d leswaq. Ladɣa ssuq, marché couvert n temdint n Tizi Uzzu. Tettwalim la circulation tella, aṭas n imagazen mazal ur ftiḥen ara, xas akken yettwaserreḥ-asen bac ad fetḥen, am wid yeznuzuyen lqecc d wayen nniḍen. Akken tettwalim dakini mazal la circulation tella. Sɣima akkagi alamma d lewhi n 4, 3:45, umbeɛd ad tenqes, axaṭer le confinement ibeddu, neɣ akman ibeddu ɣef lewhi n 5 n tmeddit arma d 7 n ṣṣbeḥ. Wagi d abrid n marché couvert. Belqasem Muḥend Saɛid, seg Tizi Uzzu. Voilà, Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu, d netta i d-yewwin reportage, ma tɛeqlem-t-id. Voilà, d netta, ula d nekk i wwiɣ takmamt, voilà, takmamt, neqqel akk s tekmamin, obligé, coronavirus-agi yuɛer, ad t-yebɛed Rebbi fell-awen, ad t-yebɛed fell-aneɣ. Donc, d wakini d reportage i wen-id-wwiɣ ass-akini, tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, mulac ad d-nesɛeddi imahat kra n ttṣawer, surfet-iyi, aywa, ttṣawer tmurt n Leqbayel, ad tt-nebdu, donc, ad tt-nebdu daymen Takfarinas, ur tent-nbeddel ara axaṭer acḥal ayakini. Voilà, d ttṣawer, ad tent-id-twalim s lmuziga. Waqila tewweḍ-aɣ-id une vidéo, ur tt-walaɣ ara uqbel, tiyaḍ ad tt-id-heggiɣ, n umeddakel-nneɣ Maǧid Alois di Lpari, iceyyeɛ-aɣ-id une vidéo, ad syiɣ ad tt-id-sɛeddiɣ akkagi en direct, ma ssawḍeɣ ad tt-id-sɛeddiɣ en direct, ad syiɣ, parce que sɛiɣ cwiya quelques blocages, mais ad syiɣ ad d-sɛeddiɣ la vidéo-yakini n Maǧid, surfet-iyi kan dqiqa, je vais relever, ad tt-id-uxmeɣ, ad tt-id-qeɛdeɣ. Voilà. Voilà. Ad syiɣ ad tt-id-nuqem akkagi. Voilà. Normalement, akkagi, ça peut aller. Allez, ad nettkel ɣef Rebbi, inchallah ad d-teffeɣ bien. Nniɣ-as i Maǧid, il faut bien cadrer tes vidéos. J'espère ad d-teffeɣ cadré. Nekk ad tt-lansiɣ, ad nwali. Donc, amek i iḍerru le confinement, amek i leḥḥunt tlufa dihina, di Fransa, ad nwalit, donc, la vidéo-yakini n Maǧid. C'est bon. Apparemment, tteffɣen-d aṭas n lɣaci tura di Fransa, par rapport ar yiḍelli. par rapport à les vidéos i d-yefka iḍelli, atan dagini, aṭas i d-yeffɣen. Mbeɛd, bla ccek, tella une autre vidéo anda aɣ-d-yessefhem Majid amek i iwala imekwan-agi. Voilà, apparemment c'est animé, hein. Tebdam dinna di Lpari, yebda le déconfinement, neɣ amek akka? Mbeɛd, mebla ccek, Maǧid ad ɣ-d-yessefhem akkit amek akka amkan akini, iceyyeɛ-d une autre vidéo. Mais kan nettwali, ça va, yella lɣaci i yetteffɣen ar berra, donc am ticki yebda le déconfinement. Voilà, d tagi d la première vidéo i d-iceyyeɛ Maǧid. Ad nwali tayeḍ anda, mebla ccek, yessefhem-aɣ-id d acu i d-yeḍran. Ad nwali Maǧid, ad aɣ-id-yessefhem exactement d acu i yeḍran, amek i d-yewwi ayen akini, amek i d-yewwi la vidéo, d acu i d-yellan deg-s. Ad s-nsel asawaḍ i Maǧid, d acu ara ɣ-id-yini. Axir Dda Muḥend, azul imsefliden, amek ttilim, ça va? Donc, aql-i ass-agi 4 semaines dagi deg Aubervilliers, donc département 93, la sensibilité. Voilà, tu as à peu près le moment dagi, donc llan lɣaci ttcirculin, c'est-à-dire respecten ayen vraiment le confinement à 100%, mais bon, mais acu bɣiḍ ad txedmeḍ? Lukan lebɣa mačči kagi, mais asmi kagi, acu bɣiḍ ad txedmeḍ? Donc, akka tura, ssaɛa attan d 2, ass-agi aql-aɣ 27 février, dagi deg Aubervilliers, amkan-agi exactement qqaren-as Quatre Chemins, donc dagi i ttemlilin akk watmaten-nneɣ, ama les Algériens, les Marocains, les Tunisiens, et tout ça, donc amkan-agi renommé, kul yiwen acu ixeddem dagi, walaɣ même kra n lbutikat znuzunt akk ayen yellan zrabya, akk ayen yellan akk tmurt. Donc, ssarameɣ ad ak-d-xedmeɣ la vidéo bien comme il faut, Dda Muḥend, ibarek s-waman, inchallah, i laman. Tanemmirt-ik, a Maǧid. Effectivement, elle est meilleure, elle est meilleure, mais ad k-fkeɣ kan un conseil diɣen, sur le plan technique, nniɣ-ak-id ttaṭṭaf-d en étant deg uqerruy-ik, ilaq ad teẓreḍ nekk ad ṭṭfeɣ le milieu. Le milieu. Donc, ilaq ad tkadriḍ le milieu. Tura ma ur tesɛiḍ ara ttawil, le portable-inek, bac ad teṭṭfeḍ paysage. C'est le système paysage. C'est le système paysage, nezmer ad d-neṭṭef talemmast, ad d-yeffeɣ très bien. Ticki ara teṭṭfeḍ ce système portrait d aɣezfan akkenni, ilaq ad teẓreḍ belli le milieu ara d-yeffɣen. Donc, taki d tamezwarut. Tis snat, ma txedmeḍ le milieu, ilaq ad teẓreḍ imi ara tezzumiḍ akkenni, il faut, ilaq ad teẓreḍ belli ilaq ad tzoomiḍ par rapport au milieu. Bac ad tzoomiḍ, ad s-tiniḍ bac ad d-yeddu mbibɛid, alors que le milieu-nni, umbeɛd ad t-nraṭi, ad nraṭi l'essentiel. Txedmeḍ un zoom, cwiya, ixleq-iyi cwiya en direct. Wamma tiyi zemreɣ ad t-régleɣ akken nniḍen, wi akkenni c'est difficile, hein, même pour la préparation-ines, c'est difficile. Donc, d lɛali-tt, akka i d lɛali-tt, d'ailleurs, iban-d akkit, iban-d amek i leḥḥun yimdanen deg iberdan, amek, c'est bien, on peut dire 8 ɛla 20, akka s t-id-nini s taɛrabt akken i neɣra nekkni ar imaṣriyen. Tanemmirt-ik a Majid, ad k-iniɣ tanemmirt tameqqrant, surtout keččini, imi, particulièrement, imi tfehmeḍ d acu le rôle n Kabylie News akked Micro Ouvert akkenni, tfehmeḍ belli il faut une participation. Mebla la participation, nekk ad wen-id-heddreɣ kan ɣef le bilan u tɛeddi. Hada ma kan, hada yeqqel-d Majid. Voilà. Azul a Majid. Allô? Azul a Majid. Anda-k a Majid? Ur d-tbaneḍ ara. Ur d-tban ara tteswira-inek, ha? Voilà, c'est mieux akka a Majid. Lɛeslama-k a Majid, ça va? Ur d-selleɣ ara. Ah, allô? Ur d-selleɣ ara, Allah ɣaleb, nekk selleɣ-ak-in bien. Nekk ak-in-selleɣ bien. Allô? A Majid, ak-in-selleɣ, selleɣ-ak-in. Mais coupé. Non, il faut pas couper. Il faut pas couper a Majid, selleɣ-ak-in. Selleɣ-ak-in normal. Azul a Majid. Allô? Xdem, ilaq ad txedmeḍ l'oreillette, xdem l'oreillette, xdem l'oreillette. Xdem l'oreillette, xdem ameẓẓuɣ-ik. Ben, ur d-selleḍ ara, c'est normal, ma yella c'est pas configuré le, ilaq ad txedmeḍ l'oreillette. Xdem l'oreillette. Bac ad yi-d-tesleḍ. Ur d-selleḍ ara akkagi? Akk ur yi-d-selleḍ ara. Allah ɣaleb, c'est le système. Le système, nekk selleɣ-as, ɛla kulli ḥal. Selleɣ-ak-in a Majid, tkupiḍ kan, hein. Donc, voilà, yernu xdem l'oreillette, uqbel ad d-tessiwleḍ, xedmut l'oreillette, bac ad wen-nsel bien, ilaq ad tqerbem ar umikru neɣ ar wanda d-tessawalem, la source d'émission, voilà. Voilà, donc, d acu ara wen-d-iniɣ, dommage, on a raté Majid, s-nini tanemmirt. Ad wen-iniɣ ihi akkagi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ di, balak ad nuɣal ɣef 9. Wissen, c'est pas évident, ɛla kulli ḥal. Sya ar imir, mulac ar azekka, twalam le genre de problème technique qu'on a. Donc, ilaq ad t-régleɣ le problème akini. Ur ẓriɣ ara ma c'est un problème neɣ ar ɣur-s kan. J'aurais voulu ad iɛiwed ad d-isiwel bac ad nẓer ma yella ar ɣur-s yella le problème du son neɣ ar ɣur-neɣ. Nekk ar ɣur-i, le son, il est impeccable. Même à la sortie ɣur-wen, normalement, le son, twalam le son ɣur-wen, même ar ɣur-wen, yeffɣen sans problème. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ, ayakini tura, tout ne dépend pas de moi. Ula d kenwi, c'est à vous de voir. D acu, c'est un problème, ma yella ur ssawḍeɣ ara akka ad d-issiwel Majid, ur zmireɣ ad t-id-uqmeɣ. Il faut qu'on règle le problème akini. Voilà, twalaḍ, Maman, yenna-d a Dda Muḥ, on entend 5 sur 5, donc, ẓriɣ acu ɣef Majid ur d-isell ara. Azul a Majid. Allô? Azul. Allô? Tselleḍ-iyi-d neɣ xaṭi a Majid? Tselleḍ-iyi-d? Même ur d-selleɣ ara. Je pense que c'est un problème. Non, non, d kečč i yesɛan un problème. Nekk yettɣic. Est-ce que ur d-selleɣ ara, ur ttwaliɣ ara? A Majid. Allô. A Maǧid, ad k-nettwali, ad k-nsell, tesɛiḍ un problème à ton niveau. C'est le problème, c'est à ton niveau. Allah ɣaleb. Allô. Allah ɣaleb, ad k-nsell. Hder, hder a Maǧid. Hder a Maǧid, hder. Allô. Ad k-qqareɣ hder a Maǧid, d acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ? Ah, c'est bon, c'est bon, c'est bon. C'est bon, neḥbes kan dakini, s-qqareɣ, ad k-qqareɣ selleɣ-ak-in, ini-d, hder-d, efk-d point de vue-inek u tɛeddi. C'est comme ça. Puisque ayama irregli le problème akini, ur ẓriɣ ara ansa d-yekka le problème akini nekkini, c'est pas nekk yetteffɣen ṣṣut-iw bien. La musique tettɛedday, nekk selleɣ-ak-in. Acu, qu'est-ce que je peux ajouter? Je ne peux rien ajouter de plus. Nekk, pour moi, yettɛedday akken iwata. Voilà, ihi, wen-iniɣ, surfet-aɣ, twalam le genre de problème qu'on a, ur ẓriɣ ara, balak c'est à mon niveau, mais je ne pense pas, c'est, wakini, c'est une source extérieure, amek les vidéos ttɛeddayent. Les vidéos, nsell-as i ṣṣut-is, nsell kullec. Donc, mi ara d-yessiwel, il y a un problème à son niveau, il faut qu'il le règle à son niveau. Voilà, j'aurais voulu ad d-yessiwel wabɛaḍ nniḍen, balak netta ad ileḥḥu, mais apparemment ulac wi yellan prêt ad d-yessiwel. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwayin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.